ba ita-nia autoridade, hahú husi señór administradór, komandante polísia, autoridade tomak, inklui ita-nia populasaun, estudante sira, ne'ebé hatudu sira-nia espíritu nasionalizmu maka'as, ohin maski udan, maibé hotu-hotu mai partisipa, hotu-hotu konsentra, i hatudu sira-nia sentidu nasionalizmu, patriotizmu, i hatudu katak sira hadomi sira-nia rai. Entaun reprezenta Estadu. Hanesan ohin ita-boot sira rona. Ha'u lee diskursu ita-nia Prezidente da Repúblika. Fó parabéns ba ita-nia povu hotu, liuliu ba ita-nia povu iha munisípiu Lautém. Segundu, komemorasaun ida-ne'e atu fó hanoin fali mai ita, para ita hametin ita-nia unidade nasionál, para ita bele ko'alia ba malu, hanesan ohin ita-nia Prezidente da Repúblika ko'alia katak ita tenke promove diálogu atu rezolve ita-nia problema país nian. I serimónia isar bandeira ohin la'o di'ak, la iha obstákulu boot, maski ita-boot sira akompaña, iha munisípiu Lautém kuaze loroloron udan. Maibé firmeza ita-nia populasaun ho nia autoridade, ita bele rezolve difikuldade ne'e, ita-nia serimónia ohin ne'e la'o di'ak.